ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau toe fakafetaʻi ki hoʻo ʻAfio, koeʻuhi ko hoʻo tuku e monū ʻo e taimi ke mau ʻinasi ai. Mau aʻusia e kamataʻanga māhina foʻou ko eni pea ʻoku mau fakafetaʻi, mau laumālie kiate koe ʻe mahino ʻa e anga mokomoko ʻa e ʻAfiona, ʻikai te ke finangalo ke mau ʻauha, kae tuku mai e monū ʻo e taimi ke teu ai ʻemau ngaahi moʻui ki ʻitāniti na. ʻI heʻemau tui pīkitai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo mau tafoki mei homau ngaahi ʻalunga kovi. Mau kole ke hoko mai e polokalama ko eni mo e fakahinohino mei hoʻo folofola, ko e meʻa te ne hanga ʻo fakatafoki kimautolu ʻe ʻOtua Māfimafi, ʻa e meʻa ʻoku mau tui ki ai, mo e meʻa ʻoku mau moʻui ʻaki, ke fakatatau ki he hala kuo tofa ʻe hoʻo folofola he Tohi Tapu, ke mau fou ai he moʻui ko eni ʻo ʻamanaki ki ʻitāniti na. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakahoko atu pē mei he fale ni kae ʻatā mo au, Maʻafu Palu, ke fakahoko atu ʻetau polokalama ako Tohi Tapu ko eni, ʻa e Lotu Tohi Tapu. Pea tau fakafetaʻi ki he ʻOtua, tuku ke tau aʻusia e kamataʻanga e māhina hono fitu ʻetau fononga he taʻu ko eni, pea tau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e ngaahi lelei kotoa pē kuo tau ʻinasi ai ʻi he fai mai ʻo ʻetau fononga. Moʻoni ʻoku ʻikai ke tau faʻa fehuʻia kitautolu pe ko e hā koā e ʻuhinga ʻetau kei moʻui. Talaʻehai ʻoku ʻi ai haʻatau ʻaonga, ko e ʻafungi pē ʻatautolu ʻetau faʻa fakakaukau ʻoku ʻi ai haʻatau ʻaonga, ʻoku tuku ai ʻe he ʻOtua kitautolu. He mole ke mo ko e hā haʻatau ʻaonga, ko ʻetau ngaahi angahala ʻoku fokotuʻuna ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua kotoa pē, talamai he Saame 90. Pea kapau ko ia, tā ʻoku moʻoni ʻa Pita, ʻa 2 Pita vahe 3, talamai ko e anga mokomoko pē ʻa e ʻOtua, ko e ʻikai te ne finangalo ke tau ʻauha, kae ʻomi ʻa e faingamālie ko eni ke tau fakatomala, ke tau tafoki, fakapapauʻi ʻetau moʻui, ko ʻetau tui pīkitai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi pea liʻaki hotau ngaahi ʻalunga kovi, koeʻuhi ke taau ʻetau moʻui pea mo ʻitāniti. Pea ʻoku ou talitali lelei kimoutolu kotoa pē, hoi mo e kāinga ʻoku tau faʻa felōngoaki polokalama ko eni ʻi he ngaahi pongipongi Sāpate, fakatauange pē ʻoku tokoni e folofola ʻa e ʻOtua ke fai hotau fakahinohino hala, ko e fakaʻamu foki ʻa e Lotu Tohi Tapu, ko e fakaʻamu ke hoko e folofola ʻa e ʻOtua ko e Tohi Tapu, ko e meʻa ia ke fakahinohino mei ai ʻa e meʻa ke tau tui ki ai, mo e meʻa ke tau moʻui ʻaki. Pea ʻoku fai e polokalama ko eni ʻi he loto ʻofa moʻoni moʻoni, mo e fakaʻamu ki he kakai ʻo e fonua, kakai ʻo e siasi, mo kitautolu kotoa, hotau ngaahi fāmili, pea kau ai pē mo au, ke haofaki ʻetau moʻui mo Tonga mei he fakamalaʻia ʻo e liʻaki ʻa hotau ʻOtua. He ko ʻetau fononga ko eni ʻoku fai mai he tohi Selemaia, ʻoku tau aʻu mai eni kia Selemaia vahe 26, pea ʻoku mahino ʻaupito pē ko e tefitoʻi malaʻiaʻanga pē ʻo e fonua mo e kakai mo e siasi, ko e taʻefiefakaongo ki he folofola ʻa hotau ʻOtua. Tau sio toʻo mai eni mei he ngaahi konifelenisi lalahi, ngaahi siasi, kau ai mo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina, mahino mai kiate kitautolu ʻoku ʻasi mei he ngaahi fakafōtunga ʻoku fai, ʻoku teʻeki ai pē ke ʻi ai ha faʻahinga fakakaukau ia ke fakafoki e siasi ki he folofola ʻa hotau ʻOtua. Mau fanongo pē au ʻi he konga e malanga ʻa e palesiteni, lave pē ke fehālaaki, ʻoku fanongo, ka ʻoku fanongo ki he meʻa naʻe lave ki ai ʻo pehē, ko ai ke tau foki ki he Tohi Tapu, ko e toko ko e foki ki he fakapōpula, kuo ʻosi fakatauʻatāina kitautolu ʻe Kalaisi mei ai, koeʻuhi ke tau moʻui ʻi he Laumālie. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē au ke fokotuʻu atu, ko e fakakaukau hala ia. ʻOku ʻikai ko e fakapōpula e foki ki he Tohi Tapu. Ko e foki ki he Tohi Tapu, ko e fakatauʻatāina moʻoni ia. Tauʻatāina kotoa pē, ʻoku ʻi ai maʻu pē hono ngaahi tuʻutuʻuni, hono ngaahi makatuʻunga. Ko e tauʻatāina ʻa e Kalisitiane, ko hono ngaahi tuʻutuʻuni, hono ngaahi fakahinohino hala, ʻoku fai mei he folofola ʻa e ʻOtua ko e Tohi Tapu. Pea ʻi Selemaia vahe 26, ʻoku ʻi ai e ngaahi fakahinohino ko eni kiate kitautolu. Mo e fakaʻamu ke tau fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua, ke ta fakatafoki e siasi mo e fonua, mo kitautolu kotoa ʻetau ngaahi moʻui. ʻA ia ko e tohi Selemaia vahe 26 veesi 1 ki he 7, ko e fakakaukau ko eni. ʻOku finangalo e ʻOtua ke leaʻaki kātoa ʻene folofola he ʻao hono siasi. Heiʻilo te nau fakaongo kiate ia, kae fakahaofi e siasi mo e fonua. Fanongo pē kau lau pē veesi 1 ki he 7. ʻI he kamataʻanga ʻo e pule ʻa Sihoiakimi foha ʻo Siosaia ko e tuʻi Siuta, naʻe hoko mai e folofola ko eni meia Sihova ʻo pehē, Ko e folofola eni ʻa Sihova, ʻE ke tuʻu ʻi he lotoʻā ʻi he fale ʻo Sihova, pea ke ke tala ki he ngaahi kolo ʻo Siuta ʻoku hū mai ke fai ʻenau lotu ʻi he fale ʻo Sihova, ʻa e ngaahi lea kotoa ʻoku ou tuʻutuʻuni atu ke ke fai kiate kinautolu, ʻoua te ke liʻaki ha foʻi lea. He ʻilo te nau tali, ʻO foki taki taha mei hono ʻalunga kovi, kau fakatomala ʻi he kovi ʻoku ou fakakaukau ke fai kiate kinautolu, koeʻuhi ko e kovi ʻenau ngaahi faianga. Pea te ke pehē kiate kinautolu, Ko e folofola eni ʻa Sihova, Kapau he ʻikai te mou fakaongo kiate au ke fou ʻi heʻeku lao, ʻa ia ʻoku ou tuku ʻi homou ʻao, mo fakaongo ki he lea ʻa hoku kau sevāniti, ʻo e kau palōfita, ʻa ia naʻa ku fekau atu kiate kimoutolu, ʻo u ʻā hengihengi ʻo fekau atu, ka naʻe ʻikai te mou fakaongo, pea te u ngaohi ʻa e fale ni ke hangē ko Sailo, pea ko e kolo ko ena te u tuku ko e meʻa ke kape ki ai ʻa e ngaahi puleʻanga kotoa ʻo māmani. Pea naʻe fanongo ʻa e kau taulaʻeiki mo e kau palōfita mo e kakai kotoa kia Selemaia ʻene fai ʻa e ngaahi lea ko ia ʻi he fale ʻo Sihova. Ko e folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e finangalo ʻo e ʻOtua ke leaʻaki kātoa ʻene folofola he ʻao hono siasi. He ʻilo te nau fakaongo kiate ia, kae hao e siasi mo e fonua. ʻA ia, ko e kiʻi konga ʻoku pehē, ʻOua te ke liʻaki ha foʻi lea. Veesi 2 ē, leaʻaki kotoa e meʻa ʻoku ou tuʻutuʻuni atu kiate kinautolu, ʻoua te ke liʻaki ha foʻi lea. Taha foki e ngaahi meʻa ʻoku tau leaʻaki maʻu pē heʻetau ngaahi ako Tohi Tapu ko eni, ka tau sio ki he siasi he ʻaho ni, nau liʻaki ʻe nautolu e ngaahi lea ʻo e folofola ʻa e ʻOtua. Ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke feʻunga ia mo honau loto. Ngaahi meʻa ʻoku nau fai ʻe nautolu fakakaukau ʻoku sai pē ia ʻa e ʻOtua, fepaki mo e folofola ʻa e ʻOtua. Ngaahi meʻa ko ena ko e meʻa ʻoku tau lea maʻu pē ki ai, fakasōtoma mo e malanga kakai fefine, mahino ʻaupito pē ia. Ka ʻoku lahi pē mo e ngaahi meʻa ʻoku hanga ʻe he siasi ʻo liʻaki, ka ko e fakaʻamu ena ʻa e ʻOtua. Leaʻaki kotoa e meʻa ʻoku ou lea, ʻoku ou tala atu. ʻA ia ko ʻetau fakaʻamu ʻa e lotu Tohi Tapu, ke fakahinohino ʻaki e siasi ʻa e Tohi Tapu kātoa. He ʻilo te nau tali, ʻa ia ko e veesi 2 ē, ʻo foki taki taha mei hono ʻalunga kovi, kae fakatomala ʻa Sihova mei he kovi kuo ne fakakaukauʻi kiate kinautolu. Mahino ʻaupito ko e hanga ʻe Sihova ʻo fokotuʻutuʻu e kovi ke fai. Manatuʻi ko ʻetau talanoa tautolu ko eni ia, mahalo ʻoku lelei pē moʻui e kakai ko eni he nofo ko eni. Ko e meʻa ʻoku kovi e tuʻunuku mai ʻa heli mo e mate taʻengata kiate kitautolu, koeʻuhi ko ʻetau taʻefieongo ki he folofola, tau fakakaukau ko e meʻa ʻoku tau fai tokua ko e meʻa lelei pē ia, ka ʻoku fepaki ia mo e folofola hotau ʻOtua. Ko e ongoʻi ko e meʻa ʻoku hoko he siasi he ʻaho ni. Ko e meʻa kātoa ʻoku ongoʻi ʻe he siasi, ʻoku ʻikai ke kovi ʻa e naʻe fai. Koeʻuhi ʻoku ne fai e ngaahi meʻa kātoa ko ē, pea ko e meʻa tatau pē naʻe hoko he kuonga ko eni ʻo Selemaia. Ia, talamai leva ʻe veesi 4 ʻe Sihova, kapau ʻe ʻikai te nau fakaongo ki he lea ko eni ʻoku ʻoatu, ke fou heʻeku lao, heʻeku folofola ʻoku ou tuku ʻi honau ʻao, mo fakaongo ki he lea ʻa ʻeku kau sevāniti, kau palōfita ē, kau ʻaposetolo ʻene Fuakava Foʻou he ʻaho ni, fekau atu, talamai toutou fekau mai kinautolu, ʻā hengihengi fekau, ʻa ia ko hono ʻuhinga ʻi he Tohi Tapu. Ka naʻe ʻikai pē te nau fakaongo. Pea talamai ʻe Sihova, ko e meʻa eni talamai, ʻe fakaʻauha e temipale ko ē ʻa e ʻAfio ʻa Sihova. ʻA ia ko e tala foki ko eni, manatuʻi ko e temipale he ʻaho ni. Tau ʻosi ʻilo ʻe tautolu e moʻoni ʻo e meʻa naʻe hoko. Pea ʻoku ou tui ʻoku mālohi ange ai ʻa e ivi ʻo e totonu mo e taau, ke tau tui ki he meʻa ko eni ʻoku talamai. Ke tau tafoki, ke tau fakaongo ki he folofola hotau ʻOtua. Ke ʻoua te tau hangē ko kinautolu, ʻoku talamai naʻe, te u ngaohi e fale ni ke hangē ko Sailo. Ko Sailo ko e feituʻu ena ʻoku ʻuluaki tuʻu ai e tēniti feʻiloakiʻanga ko ē naʻe langa ʻe Mōsese ʻi he toafa he tuʻutuʻuni ko ē ʻa Sihova ke ngaohi ha fale ke nofo ai ʻenau fononga ko ē ʻi toafa. Taimi ko ē naʻa nau hū ai ki he fonua, naʻe fokotuʻu leva e tēniti ko ē ʻi Sailo pea fai ai e tufotufa ko ē, talotalo tufotufa e fonua. Ka naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻauha e tēniti ko ē. Manatuʻi ko ē naʻe ʻave ai ko ē ʻa ʻAke, ʻa maʻu ʻe he kau Filisitia. Manatuʻi, hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻauha e meʻa koeʻuhi ko e faikovi ʻa e kau taulaʻeiki naʻe ʻi ai mo e faikovi ʻa e kakai. Sio, ʻoku talamai ko e meʻa tatau te ne fai. Ka ʻikai ngata pē fakaʻauha e fale, e temipale ko ē naʻe fale pē taha naʻe pehē ʻe Sihova ke ʻafio hono huafa, kae fakaʻauha mo e kolo ko ē naʻe lau ko hono kolo. Pea talamai naʻe fanongo kātoa e kau taulaʻeiki, ʻa e kau taki lotu, taulaʻeiki, mo e palōfita, mo e kakai kotoa, he fai ʻe Selemaia e lea ko eni ʻi he fale ʻo Sihova. ʻOku fakaʻamu e ʻOtua ke nau fanongo. Pea ʻoku fakaʻamu ia ke tala ʻo e folofola ke ʻoua ʻe loto siʻi, tuʻu ʻo lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. Mo na mea ko ʻetau haʻu ko eni mei he konifelenisi ko eni, Mahalo ko e meʻa lahi pē eni ia, ongoʻi ʻe he kakai kotoa pē, hilifakinima ko eni ko e faifekau Uēsiliana naʻe malanga ai e fefine, poupou ki he fakasōtoma, ʻa ia ko hono moʻoni pē kuo ʻosi taimi ke tau tali, tau tali ʻe he palesiteni ia mo e kau taki ʻo e siasi. ʻOku ʻikai ko ha angahala e fakasōtoma, pea ʻoku ʻikai ko ha angahala e kakai ia ʻoku nau fai ʻa hono fakamaliʻi e kakai pehē. ʻA ia, ʻoku totonu ke tau tali, ko e tūkunga kuo aʻu ki ai e siasi ʻi he ʻaho ni, tūkunga ko eni ʻo e ʻaho ni. Koeʻuhi ka tau ʻiloʻi, ko e meʻa ʻoku totonu ai ke tau fakafanongo he folofola, totonu ke tau foki. Foki ki he folofola ʻa hotau ʻOtua, foki fakaongo ki ai. Pea ko e tokanga ia pe ko e taʻu fakaʻosi eni pe ko e hā e palesiteni ʻoku fanongo. ʻOku mahuʻinga ia pe ko hai ʻe taki he siasi ke fakaongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Meʻapango, ʻe kāinga, kapau ke tau lea ki he ngaahi meʻa ko eni, ka ʻoku ʻikai ke totonu ke fai ʻaki e lea ko eni ia ha faʻahinga loto tāngia ʻo fakalogo, faʻahinga loto pehē, koeʻuhi he ʻoku taʻefakaʻotua ia. Ko e meʻa ʻoku fai heni ko e lea ʻaki e moʻoni ʻi he ʻofa moʻoni, ko e fakaʻamu ke fakahaofi. Fakahaofi e palesiteni, fakahaofi e kau taki siasi, fakahaofi e kau faifekau. Neongo ʻoku nau ongoʻi nautolu ko e ʻikai ha meʻa ʻe fiemaʻu ke fakahaofi kinautolu mei ai. Ko e meʻa foki ʻoku ngali ongo fakaoli, ongo fakahua kia kinautolu ʻetau lea. Ka tau ongoʻi tautolu ko e liʻaki e folofola ʻa e ʻOtua ko ē. Talamai, ʻoua naʻa liʻaki ha kiʻi foʻi lea ʻe taha. Liʻaki ko ē kiʻi foʻi lea ʻe taha, ʻikai ke kau lelei ia ke ngāue ʻa e palōfita. Ko e sio ʻa e palōfita lea ʻaki e meʻa ko ia pea ne tala kiate kinautolu, ʻe fakaʻauha e fale ni. ʻAho ni ʻoku tau pōlepole kitautolu he pehē ko e fonua ni naʻe tuku ki langi. ʻIo, moʻoni. Fanongo ki he hā e fuʻu kolosi ko ē naʻe fakamanatu ʻi Pangai Haʻapai, pea mo e fakamatala he Taʻahine Kuini, ʻene meʻa ko ē he pōlotu, fakamatala ʻi he tūʻulutui atu Pouluaki. Moʻoni ʻaupito, ko e ngaahi meʻa lelei ʻaupito totonu ke tau manatu ki ai pea tau fakafoki e fonua ki ai. He ʻikai ke fakahaofi e fonua ia koeʻuhi ko e lotu ʻa Pouluaki, tapu mo ia. Moʻoni ʻaupito pē naʻe lotu ia, pea ne tali e lotu, pea hā mai e kolosi ko e fakamanatu. Moʻoni ʻaupito pē ngaahi meʻa ko e tuku e fonua ki langi, ka ʻikai ke hao hotau fonua ʻotautolu, ʻofa mai. Kāinga, ʻoua te tau pōlepole ʻikai hao hotau fonua. Kapau naʻe ʻikai ke hao ʻa ʻIsileli, he tuʻu ʻa e fale naʻe, fale pē taha ʻi māmani naʻe pehē ʻe Sihova tuku ai hono hingoa. Kapau naʻe ʻikai ke nau hao, te tau hao koā kitautolu koeʻuhi ko e pehē naʻe tuku hotau fonua ki langi? ʻOua te tau pōlepole ai. Ka tau tafoki. Fakafoki e siasi, fakafoki e fāmili, fakafoki e fonua. He ko e ʻuhinga ʻoku hē e fonua ko e hē ʻa e siasi. Pea ko e meʻa ʻoku hoko ʻoku ʻalu hifo pē ʻa e hē ko ia ʻoku tau sio ki he fānau toʻutupu, nau kē toʻutupu he feituʻu ko ē, lahi e feʻauaki, pea ʻikai ngata ai, ʻoku ʻasi mai ʻa e konā, Sāpate. Ko e ngaahi meʻa ko ē ʻalu hifo pē mei ʻolunga. Kau taki lotu, mei he kau faifekau, fou hifo ai pē, kau taki e puleʻanga ʻalu hifo ai kiate kitautolu. Sio, ʻoku fiemaʻu ke fakaongo, ke fakafanongo ʻa e siasi kotoa mo e kakai ʻo e fonua ki he lea ko eni ʻoku tala. ʻE nau fakaongo ki he leʻo ʻo Sihova, ʻo fai ki heʻene folofola, koeʻuhi ʻoku ne toutou lea ʻaki, toutou ʻomai e folofola ʻa e ʻOtua. Ko hono ua, Selemaia vahe 26 veesi 8 ki he 11, ʻoku fehiʻa e kau taki lotu he fanongo ki he tala ʻe fakaʻauha e siasi mo e fonua, he taʻe fie fakaongo ki he leʻo ʻo Sihova. Ko ha ongoongo lelei eni ʻoku tau tala ki he kakai ʻo e fonua. Pea naʻe ʻikai ko ha ongoongo lelei ia ki he siasi ʻo e kuonga ʻo Selemaia. Fanongo kau lau e veesi 8 ki he 11. Pea ʻi he ʻosi fai ʻe Selemaia ʻene lea ʻaki ʻa e lea kotoa kuo tuʻutuʻuni ʻe Sihova ke ne fai ki he kakai kotoa, naʻe puke ʻe he kau taulaʻeiki, mo e kau palōfita, mo e kakai kotoa, ʻo nau pehē, Kuo pau te ke mate. Ko e hā ʻoku ke palōfisai ai ʻi he huafa ʻo Sihova ʻo pehē, ʻE hoko ʻa e fale ni ʻo hangē ko Sailo, pea ʻe lala ʻa e kolo ni ʻo ʻikai ha nofo ai? Pea naʻe fakatefua mai e kakai kia Selemaia ki he fale ʻo Sihova. Pea ʻi he fanongo ʻa e houʻeiki Siuta ki he ngaahi meʻa ko ia, naʻa nau meʻa hake mei he fale ʻo e tuʻi ki he fale ʻo Sihova, ʻo nau nofo he huʻanga ʻo e matapā ʻo Sihova, ʻa e matapā foʻou. Pea tali ʻe he kau taulaʻeiki mo e kau palōfita ki he houʻeiki mo e kakai kotoa ʻo pehē, Ko e tautea totonu ʻo e tangata ni ko e mate. He kuo ne palōfisai ʻa e ngaahi meʻa ki he kolo ni, hangē ko ia kuo fanongo ki ai homou telinga. Ko e folofola tonu ʻa hotau ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Mou sio ki he meʻa, fehiʻa ʻaupito e kau taki lotu. ʻA ia ko e kau taulaʻeiki eni, kau palōfita mo e kakai naʻa nau fanongo ʻi he lea ʻaki ʻe Selemaia e ngaahi meʻa ko eni kiate kinautolu, naʻa nau fanongo ki ai, ki hono lea ʻaki ʻe Selemaia ʻa e ngaahi meʻa ni kiate kinautolu. Pea ko e meʻa mai eni e kau houʻeiki mei he ʻapi ʻo e tuʻi. ʻAi mai, mahino fakataha pē houʻeiki he ʻapi ʻo e tuʻi, mahalo ke nau laulau ʻo tātānoa ai pe ko e hā e faʻahinga meʻa ke fai. He kuo tuʻunuku mai foki ʻa Pāpilone kiate kinautolu. Nau ō mai ko eni, pea kuo tātālakiʻi leva e mātuʻa, e kau taulaʻeiki, kau taki lotu, e kau taulaʻeiki mo e kau palōfita mo e houʻeiki. Nau hanga tātālakiʻi ʻo pehē, ko e tautea totonu e tangata ni ko e mate, koeʻuhi ne lea ʻaki ʻe fakaʻauha e temipale, ʻe fakaʻauha e fonua ʻo Sihova. ʻA ia ʻoku hangē kiate kinautolu ia ko e fakamalaʻia ia kia Selemaia ʻene tuʻu ʻo lea ʻaki e ngaahi meʻa ko ia. Pea ʻoku hangē ko kitautolu, hangē pē ko e lea ko eni ʻoku fai ko eni. Ko ʻetau lea ko ʻetau fakaʻamu ke fakahaofi ʻa Tonga, fakahaofi e siasi, fakahaofi e palesiteni mo e kau taki lotu mo e kakai ʻo e fonua. Ke fakatafoki ʻetau moʻui. Fakatafoki ʻetau moʻui ke tau fakaongo ki he leʻo ʻo Sihova. Meʻa folofola ko ē ʻa Sihova ʻoku fai ko ē Saame 95, ko e ʻaho ni pē. ʻAho ni pē. Tau mai ia ke mou fakaongo ki hono. Ka ʻoku mou sio ko e meʻa ni ʻoku ʻamanaki pē ki ai e tokotaha kotoa pē ia ʻoku tuʻu hake ʻo lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. He ʻoku ʻikai ke tau tuʻu tautolu ʻo fakalea ko e pole tau, pe ko e pole fuhu, pe ko e ʻai ke pehē ʻoku tau lelei ange he kakai kotoa pē, mole ke mamaʻo. Ko ʻetau tuʻu ʻo lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, ko ʻetau ʻofa ki he fonua, ʻofa ki he kau taki, ʻofa ki he kakai, ke fakahaofi hotau laumālie mei heli. Ko e tuʻunuku mai ʻa heli kiate kitautolu, taʻe ʻoku tatau e meʻa ʻoku hoko heni mo e meʻa ʻoku fai ʻi hē. Ko e ʻuhinga e lau ko ē e himi ko ē ʻa Molitoni, fakatōʻalaʻi ko ē e kakai ʻo pehē, ʻa e himi ko ē ʻoku pehē, Taivasi taʻelotu ē kai kātoanga, ʻa ia ko e moʻui ia heni, kai kātoanga ʻa Taivasi. ʻE maʻu e ngaahi monū, e langilangi mo e kato mo e paʻanga mo e ʻū meʻa pehē ʻi he nofo ko eni, ka siʻi papala fuʻu pē ʻa Lāsalosi mo nofo fiekaia. Ko e nofo ko eni, ka ʻi hē, ʻave pē he ʻEiki ia e lelei. ʻA ia ko e ʻuhinga e taimi naʻa na mate ai, ʻoku ʻikai ko e ʻave lelei he taimi ʻoku mate ai e tokotaha kae tuku, ʻikai. Hala hono fakaʻuhingaʻi, halaʻi pehē e foʻi meʻa ko ia, maʻu hala e kakai tokolahi. Ko e ʻuhinga e meʻa taimi ko ē naʻa na mate ai ʻa Taivasi mo Lāsalosi. Naʻe ō mai e kau ʻāngelo ia ʻo ʻave ʻa Lāsalosi. ʻAve ia ki he fatafata ʻo ʻĒpalahame, kae tuku pē ʻa Taivasi ia, tuku pē kovi ia ʻi heli. Ke nofo ai, sio? ʻA ia, ko hono ʻuhinga, ʻuhinga ko ē ke tali ʻe he kau taki e fanongo ki he ongoongo ko eni. Pea ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku fehālaaki, ē? ʻA ia ko e taha e ngaahi palopalema lahi ko ē ʻaho ni, ke fakaʻamu pē kita ia taimi kotoa pē. Ko hono moʻoni foki ko e kakai pē ʻoku ʻapasia kia Sihova, ʻoku nau loto ke fakatonutonu ʻenau moʻui. Ka ko hono ʻuhinga, ko e ʻoku nau fakaʻamu nautolu ke tonu ʻenau, ʻoku ʻikai ke nau fakaʻamu ke, ko e meʻa ʻoku fehālaaki ke tala mai, ko e ʻikai ke nau lava fakatonutonu, pea kapau ko e meʻa ʻoku hala pē fakaanga sio, pea te nau lava fakamatala ngaahi meʻa ko ē. ʻA ia, ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito kiate kitautolu, ke tau ʻilo. Ka ʻoku tuʻu ʻo lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, ʻe fehiʻanekina. Meʻa naʻe tala mai pē ʻe Sīsū, fehiʻanekina kitautolu. ʻE ʻi ai e tuʻutuʻuni ko e tautea totonu, kakai hangē ko mautolu, hangē ko au. Ko Tofiʻa hono feingaʻi ke toʻo hoku lakanga faifekau. Fiefia pē au, fakafetaʻi pē au ki he ʻEiki. Taʻe moʻui ha taha ia ai. Ko hono moʻoni foki, ko e meʻa mahuʻinga pē ke fakatokangaʻi, ko e toʻo ko ē ʻo e lakanga faifekau ʻo ha taha ʻi he siasi. ʻOku ʻi ai e foʻi fehuʻi ʻoku fai ʻi he kuata fakakonifelenisi fakafaifekau ʻoku pehē, hā e meʻa ʻoku kau kovi ki ha taha. Pea ʻoku tala mai, naʻe ʻi ai mo e fefine, pe naʻa ne toʻo e paʻanga e siasi. Ko e ngaahi meʻa pehē ʻoku totonu ke toʻo ai e lakanga. Ko e meʻa ni ʻe toʻo ha lakanga ʻo ha taha. Koeʻuhi, ko ʻene lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, ʻene fai meʻa totonu ko ē ʻoku totonu ke lea ʻaki e kau faifekau, ʻikai ke nau fai. Kapau ko ē ʻoku totonu ke toʻo e lakanga e kau faifekau, ʻikai ke nau lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, nau ʻilo pē meʻa ko ē ʻoku totonu ke fai. ʻIkai ke nau lea ʻaki ʻe nautolu e ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau lea ʻaki. Mole ke maʻa ʻoku fakaʻamu ke pehē ʻoku ou fakaʻamu ke. ʻIkai, ʻoku ou tauʻatāina, ʻoku ou tauʻatāina ʻe au hoku laumālie, pea naʻa mo e palesiteni mo e siasi, ʻoku ou tauʻatāina. ʻOku ʻikai ko ha meʻa mahuʻinga kiate kitautolu ia. He ko e hangē pē ko e meʻa ko ē. Sio ki he meʻa, nau tuʻutuʻuni nautolu ke tautea mate e tangata. Koeʻuhi ko e hā? Nau taʻe fie tali ʻe nautolu e fanongo, ʻe fakaʻauha e fonua, fakaʻauha e siasi, koeʻuhi ko e taʻe fie fakaongo ki he folofola. Ka ʻoku sio ki he meʻa mālie ʻoku tala mai veesi 8 kiate kitautolu. Naʻe fai ʻe Selemaia, ne lea ʻaki ʻa e lea kotoa kuo tuʻutuʻuni ʻe Sihova ke ne fai ki he kakai. Ko e moʻoni ʻa e loto Tohi Tapu, ko ʻetau fakaʻamu ke ʻomai ʻa e Tohi Tapu kātoa ke fakahinohino ʻaki ʻetau ngaahi moʻui. Sio, ʻoku ʻi ai pē hono ngaahi tuʻutuʻuni ʻona, pea ko moutolu ʻoku mou meʻa ki heʻetau polokalama Afe Houa ko e Tokonaki, ʻoku fakahinohino ai kiate kimoutolu ʻa e anga hono lau e Tohi Tapu, ʻa e anga hono fakahinohino ʻa e ʻOtua, ka ʻoku moʻoni ʻaupito e ngaahi meʻa ko eni. ʻAmanaki fehiʻanekinaʻi kitautolu, ʻamanaki ke tāmateʻi, koeʻuhi ko ʻetau lea ʻaki ʻa e moʻoni e folofola ʻa e ʻOtua. Ko hono tolu, veesi 12 ki he 19, Selemaia vahe 26, ʻoku ʻikai ke manavahē e talaki folofola ki he mate. Kehe pē ke tafoki e kau taki mo e kakai lotu ki he folofola ʻa Sihova. Ko ʻene fakaʻamu, ʻoku ʻikai ke manavahē ia ki heʻene moʻui pe mole, pe ki hono lakanga pe mole. Ko e fakaʻamu ke tafoki e kau taki. He talaʻehai ʻe tuku e lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. Pe toʻo e lakanga, pe ko e hā e faʻahinga meʻa ʻe fai. Ko e toki toʻo pē ʻete moʻui, ko e toki tuku e lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. Ka fanongo ki Selemaia vahe 26, veesi 12 ki he 19. Pea tali ʻe Selemaia ki he houʻeiki kātoa, mo e kakai kātoa, ʻo ne pehē: Naʻe fekau au ʻe Sihova ke palofisai ki he fale ni mo e kolo ni, ʻo fai ʻaki e ngaahi lea kuo mou fanongo ki ai. Pea ko eni, mou ngaohi ke lelei homou ngaahi ʻalunga mo homou ngaahi faiʻanga, pea fakaongo ki he leʻo ʻo Sihova ko homou ʻOtua, pea ʻe toki fakatomala ʻa Sihova ʻi he kovi naʻe tala ʻe hoko kiate kimoutolu. Pea ko e meʻa kiate au, vakai, ʻoku ou ʻi homou nima, mou fai kiate au e meʻa ʻoku hā lelei mo totonu kiate kimoutolu. Pea ke mou ʻilo pau, kapau te mou hanga ʻo tāmateʻi au, ko hoʻomou fusi mai ia ʻa e mala ʻo e lini toto tuʻungaʻa pē kiate kimoutolu, pea ki he kolo ni mo e nofo ʻi ai. He kuo fekau moʻoni au ʻe Sihova kiate kimoutolu ke lea ʻaki ʻi homou telinga ʻa e ngaahi lea ko ia. Pea tali ʻe he houʻeiki mo e kakai kotoa, mo e kau taulaʻeiki mo e kau palōfita: ʻOku ʻikai totonu ke tautea e tangata ni ʻaki ʻa e mate, he kuo ne lea kiate kitautolu ʻi he huafa ʻo Sihova ko hotau ʻOtua. Pea tuʻu hake ha tuʻunga meʻa ko e niʻihi ʻi he kau mātuʻa ʻo e fonua ʻo nau lea ki he fakataha kotoa ʻa e kakai ʻo pehē: Ko Maika mei Mōlese, naʻe fai palōfisai ʻi he taimi ʻo Hesekaia ko e tuʻi Siuta. Pea naʻe lea ki he kau Siuta kotoa ʻo pehē: Ko e folofola eni ʻa Sihova Sāpaoti: ʻE keli ʻa Saione ʻo hangē ha ngoueʻanga, pea ʻe hoko ʻa Selusalema ko ʻene ngaahi tuva maka, pea ko e moʻunga ʻoku tuʻu ai ʻa e fale ʻe hoko ko e māʻolunga ʻi he vaotātā. He naʻe momoʻi tāmateʻi ʻe Hesekaia ko e tuʻi Siuta mo e kau Siuta ʻa Maika? ʻIkai. Naʻa ne ʻapasia kia Sihova, ne fai ke fakamokomoko e finangalo ʻo Sihova. Pea naʻe fakatomala ai ʻe Sihova e kovi kuo ne tala ʻe hoko kiate kinautolu. Pea naʻa ʻiloange te tau fai ha fuʻu kovi ʻe tō ki heʻetau moʻui. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, sio pē ke manavahē ʻa e palōfita ia ki he mate. Kehe pē ke fakaongo e folofola. Lolotonga ʻenau tautea mate, pose ʻenau tuʻutuʻuni. Kuo mou fanongo, e fuʻu fakatahaʻanga eni hangē ni ko e konifelenisi ʻa e siasi. Kātoa e houʻeiki, mo e kau taulaʻeiki, mo e kau palōfita, mo e kakai ʻo e ngaahi kolo, nau fakatefua mai, nau fakamaauʻi siʻi tangata tala folofola ʻa Sihova. Pea nau tuʻutuʻuni, tautea mate. Lolotonga ʻenau fai tuʻutuʻuni, lea mai e palōfita ia. Talamai ʻe he palōfita, veesi 12: Naʻe fekau ʻe Sihova ke palōfisai ki he fale ni mo e kolo ni, ʻo fai ʻaki e ngaahi lea, ko e ngaahi lea ʻoku mou fanongo ki ai ko e lea ia ʻaʻaku. Pea ko eni, sio ki he, ʻoku veesi 13, ne tala kiate kinautolu, mou ngaohi ke lelei homou ʻalunga, mou tafoki, pea fakaongo ki he leʻo ʻo Sihova ko homou ʻOtua, pea toki fakatomala ʻa Sihova he kovi naʻe tala ʻe hoko. Pea ne pehē leva, ko e moʻui ia kuo ʻi homou nima, ko e hā pē meʻa te mou fai, hā e meʻa ʻoku hā lelei kia moutolu. Hā lelei ke u mate, fai. Hā lelei ke u moʻui, fai. Ka ko eni, kapau te mou tāmateʻi au, kuo mou toe fusi mai e mala ʻo mou tāmateʻi ʻa e tangata taʻehalaia. He kuo fekau moʻoni au. ʻAi, ʻoku tukaivi pē palōfita ʻo lea ʻaki. Ko e meʻa ko eni te mou tāmateʻi moutolu, ka ko e moʻoni eni ʻoku ou lea ʻaki. Meʻa ko eni ʻoku ou lea ʻaki kia moutolu, mou tafoki, mou fakaongo ki he leʻo ʻo Sihova. Pea manatuʻi leva, hanga leva ʻe Sihova ʻo fakamanatu ki he fuʻu fakatahaʻanga ko eni, ki he houʻeiki, ʻa e meʻa naʻe hoko he kuonga ia ʻo e palōfita ko ē ko Maika mo e tuʻi ko ē ko Hesekaia. ʻA ia ko e kuonga ko eni, ko e kuonga ʻe senituli 8, meimei taʻu eni ʻe 200 ia mei ai. Kuonga eni naʻe kau ʻa Maika fakataha mo ʻAisea, ʻĒmosi, pea mo Hōsea, ko e kau palōfita naʻa nau lea he senituli 8. ʻA ia ko e vahaʻa taʻu ko ē 800 ki he 700. Naʻa nau lea ki he fakatokanga e puleʻanga ʻIsileli, e puleʻanga tokelau, koeʻuhi ke nau afe tuʻunuku mai e puleʻanga ʻAsīlia ke taki pōpula kinautolu, ka naʻe ʻikai. Naʻe kau ʻa Maika, ka naʻe lea ʻa Maika ia ki Siuta, ʻe fakaʻauha ai mo Siuta, fakataha mo ʻIsileli. Pea ko e meʻa naʻe hoko, naʻa nau manatuʻi hake, naʻe fanongo ki ai ʻa Hesekaia mo e houʻeiki mo e kau taulaʻeiki. Pea ʻikai ke nau tāmateʻi e tangata, he naʻa ne tala e meʻa tatau pē, ʻe fakaʻauha Siuta. ʻE keli ʻa Saione, hangē ko e ngoueʻanga, ʻe hoko ʻa Selusalema ko e tuva maka, veesi 17 mo e veesi 18. Naʻe ʻikai ke nau hanga ʻo tāmateʻi e siana. Ka naʻa nau fanongo ki ai, pea nau fakamokomoko ki he finangalo ʻo Sihova, pea naʻe tafoki ke sio. ʻA ia ko e fakaʻamu ē. Ko e fakaʻamu ki he kakai ʻo e fonua, ki he houʻeiki, ki he kau taki lotu, ki he kau faifekau, ki he kakai kotoa pē ʻoku lau ko e kakai lotu. Mou tafoki. Mou tafoki mei hoʻomou ngaahi ʻalunga kovi, ʻo mou fakaongo ki he leʻo ʻo Sihova, ʻa ia kuo ne tuku ʻi hotau ʻao, ʻi heʻene folofola. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga ʻa e ʻaho ni, ko e meʻa ko e taha e ngaahi angahala ko ē ʻoku ou faʻa lea maʻu pē ki ai, ko e siosio ua ʻa e kakai lotu. ʻUhinga siosio ua. Siosio pē ki he lotu, ko e mata taha ʻoku sio ki he lotu, mata taha ʻoku sio ki māmani, tapu mo houʻeiki. Siosio ua. Siosio pē ki he, ʻa ia ko e ʻuhinga siosio ki he lotu, ke tokoni mai pē ʻOtua ke maʻu ha meʻa ʻi māmani ke u moʻui ai. Taha e ngaahi fakamalaʻia ʻoku ou tui ʻoku fihia ai e lotu, pea ko hono ʻuhinga ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo tāpuni hotau kakai, loki kotoa hotau kakai tokolahi, he kau mo e kau faifekau he fakasōtoma, ngaahi siasi fakasōtoma. Ko e tokolahi, loki nautolu ʻe he ʻOtua koeʻuhi ko ʻetau siosio ua he lotu. Tau haʻu ki he lotu ko e fakasiosio pē ha meʻa ke maʻu ai haʻatau tāpuaki, maʻu ai ha lelei maʻatautolu mo hotau ngaahi hako. ʻIkai ke tau teitei tuʻu tautolu ia ʻo fakamoʻui laumālie, ko e tefitoʻi ngāue ʻa e faifekau. Ko ʻetau koloa fungani ē ʻa e maʻu ʻo ha ngaahi laumālie. ʻIkai ke tau fai tautolu e foʻi ngāue ko ia, he tau haʻu maʻu pē tautolu ʻo siosio ua. Tau siosio pē tautolu ki he siosio pē ha meʻa, ʻoku ʻikai ke tau fakaʻamu tautolu ke tuku ʻetau moʻui ke mole. Sio ko e meʻa ko ē naʻe fai ʻe Selemaia. Meʻa ko ē naʻe lau ko ē ʻe Sīsū ko ē, ko ia ʻoku fie muimui mai, ʻe tuku ʻene moʻui ke mole, pea fua hono kolosi ʻo muimui mai. Koeʻuhi, ko ia te ne kumi ʻene moʻui, te ne fakaafe ʻene moʻui, ʻe mole. Ko ia ʻe tuku ʻene moʻui ke mole, ko ʻene maʻu ia. ʻA ia ko Selemaia, naʻe tuku ʻene moʻui ke mole, tonu ke pehē ʻa e kau talaki folofola ʻo e ʻaho ni. ʻOua te mou ilifia, lahi ʻeku fanongo kau faifekau lea mai he mītia sōsiale, mou lea he ngaahi feituʻu kehekehe. Mou lea ki he moʻoni e ngaahi meʻa ʻoku hoko he fonua. Mou lea ke fakatafoki e siasi, ʻoua te mou ilifia koeʻuhi ko homou ngaahi lakanga. Mou uki e kakai ke fakatomala. Uki e kakai fefine ke ʻoua te nau kakapa ki he lakanga malanga mo e lakanga faifekau, he ko e meʻa ia ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo taʻofi ki he mātuʻa tangata pē ia ʻo e siasi. Mou uki e kau faifekau ke ʻoua te nau siosio ua, ko e ōmi pē ke ngāue, koeʻuhi ke maʻu ha monū maʻanau hako. Pea ʻoku ou fiemaʻu ke taʻofi mo e meʻa ko ia, ʻai ke ōmi ko e foha e kau faifekau, ke hoko atu e ngāue fakafaifekau. Tuku e fai ngāue fakafaifekau ē ke fai ʻe ha taha ʻoku ne ʻilo e tefitoʻi ngāue faifekau. ʻOku ʻikai ko e tefitoʻi ngāue faifekau ko e hoko atu e tukufakaholo. So, mate e siasi he ngāue meʻa ko ē naʻa tau fanongo pē ke tala pē palesiteni ʻoku holo pē e siasi. Ko hono ʻuhinga e mate e siasi, ʻoku ʻikai ke ʻilo e kau faifekau ʻenau tefitoʻi ngāue. Ko e fakamoʻui laumālie. Ko ʻetau tefitoʻi meʻa, tau manavasiʻi foki hono fai ʻo e meʻa ko ia. Koeʻuhi, tau fakaʻamu tautolu ke maʻu ʻetau moʻui. Tau kei kumi pē tautolu ke tau moʻui, teʻeki ke tau tuku ʻetau moʻui ke mole. Koeʻuhi ko Kalaisi mo e folofola. Fakaʻosi leva. Ko e talaki folofola, ʻoku lea ʻaki e folofola, ʻa ia kae feinga ke fakahaofi ʻene moʻui, ʻe mole ia. ʻA ia ka ʻi ai ha talaki folofola, ha taha ʻoku haʻu lea ʻaki e folofola, ʻe moʻoni e folofola, lolotonga ʻoku feinga ke fakahaofi ʻene moʻui, ʻe mole. Fanongo lau atu pē konga ko eni veesi 20 ki he 24, Selemaia vahe 26. Pea naʻe ʻi ai mo ha tangata foki naʻe fai palōfisai ʻi he huafa ʻo Sihova ko ʻUlaia, foha ʻo Semaia mei Kiliati Sialimi. Pea ko e palōfisai naʻa ne fai ki he kolo ni pea ki he fonua ni naʻe tatau mātē mo e ngaahi lea ʻa Selemaia. Pea fanongo ʻe Kingi Sihoiakimi mo ʻene kau helo mo e houʻeiki ki heʻene ngaahi lea. Pea feinga ʻe he tuʻi ke tāmateʻi, ka ʻi he fanongo ki ai ʻa ʻUlaia naʻa ne manavahē ʻo ne hola ʻo ʻalu ki ʻIsipite. Ka naʻe fekau atu ʻe Kingi Sihoiakimi ha tuʻunga tangata ki ʻIsipite, ʻa ʻElinetane foha ʻo ʻAkepoa, pea ai mo e niʻihi naʻa nau ō mo ia ki ʻIsipite. Pea nau taki mai ʻa ʻUlaia mei ʻIsipite ʻo ʻomi kia Kingi Sihoiakimi, ʻa ia naʻa ne taaʻi ia ʻaki ʻa e heletā, ʻo ne lī hono ʻangaʻanga ki he ngaahi faʻitoka ʻo e kakai noa. Ka naʻe kau mo Selemaia ʻa ʻAhikami foha ʻo Sāfani, ke ʻoua te nau tuku ia ki he nima ʻo e kakai ke tāmateʻi. Ko e folofola tonu ia hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Tangata ni naʻe haʻu mo ia ko ʻUlaia ʻo lea ʻaki e meʻa tatau. Lea ʻaki e moʻoni e folofola ʻa e ʻOtua ka naʻe ilifia ia ki heʻene moʻui. ʻA ia ka ʻi ai ha taha ʻoku tuʻu hake ke lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua ka ʻoku ilifia, ʻe mate pē, ʻe tāmateʻi pē ia. ʻe hola pē ia. ʻI ai ʻetau tuʻu hake ʻo lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua kae falala ki hono fuʻu ivi mo hono poto. Ko e ngāue ko eni ʻoku fai ʻaki e ʻofa mo e fakaʻamu ke fakahaofi e kakai ʻo e fonua. He ʻoku ou talanoa, ʻoku ou ʻofeina maʻu pē au, ʻoku ou lotu, mau lotu maʻu pē maʻa e palesiteni mo e kau faifekau ʻo e siasi, tuʻi mo e kau taki, fakafoki ʻe he ʻOtua ʻa e fonua ke fakaongo ki heʻene folofola. Ke ʻoua te tau fai noa pē ʻetau moʻui. So ko e tangata ko eni, naʻe haʻu ia ʻo lea, pea meʻa tatau pē, naʻe tala e moʻoni, ka koeʻuhi he naʻe siosio ua ia. Naʻe fakaʻamu pē ke fakahaofi ʻene moʻui pea hola, ʻe maʻu ia ʻo tāmateʻi. Ka naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakahaofi ʻa Selemaia. Mahino ai pē kakai naʻa nau fakaʻamu ke tāmateʻi mo Selemaia, tāmateʻi e tangata ko eni. Ka naʻe ʻi ai e tokotaha ko ē ʻoku hangē ko e tokoni taulaʻeiki ia ʻo e ʻaho ko ia, ʻAhikami foha ʻo Sāfani. ʻA ia naʻe hanga ʻo fakahaofi ʻa Selemaia he foʻi meʻa ko eni. Ka ko ʻAhikami, naʻe ʻikai lava ke fakahaofi ia he ngataʻanga. He ʻoku ou tui ko e tangata foki, ko e tangata māʻolunga ia he puleʻanga. Naʻe afe pē ia ʻo fou pē ia he taʻe fie fakaongo ki he leʻo ʻo Sihova, fakataha mo e kau taki. ʻOku ʻi ai e tangata naʻa ku sio ai he mītia sōsiale, ʻoku lea meʻa tatau pē ko eni ʻoku lea ʻaki. Ka ʻoku ʻai fuhu ia. ʻA ia naʻe lea ki he meʻa ko eni, meʻa ko eni ʻoku ou lea ki ai, ʻa e malanga ʻa e siʻi fefine ko eni, ʻa e faifekau naʻe malanga ko ē, naʻa ne fai mali fakasōtoma, naʻe malanga he fakanofo kau faifekau, kae lau ia ke ʻai fuhu, ʻai taaʻi. ʻOku ou pehē, ko e tangata pehē ʻikai fuoloa ia, ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke fanongo e kakai ʻai pehē, ʻai falala nau, ʻi tau lea ke ʻofa. Ko e siʻi fefine ko eni ʻoku ou ʻilo ʻoku mau maheni, ʻoku ou ʻilo hono mali, mau maheni lelei. ʻOku tau fai ʻetau lea, ko ʻetau lea pē ʻoku tau ʻofa ki he siʻi kakai ko eni. ʻOku ʻikai ke tau fehiʻa tautolu ki he, ʻoku tau fakaʻamu tautolu ke taaʻi ʻa taha kinautolu. ʻIkai. Tau fakaʻamu ʻe fakahaofi honau laumālie. Ko hono ʻuhinga ʻoku tau tuʻu ai ʻo lea, tuʻu kāivi e folofola ʻa e ʻOtua, lea ki he palesiteni, kau faifekau, kau taki ʻo e fonua, mo e kakai ʻo e fonua. Ke fakafoki ʻa Tonga, ke tau fakaongo ki he leʻo ʻo Sihova, fakahaofi kitautolu, pea ʻoku ʻikai ke fai ʻaki haʻatau ivi, ʻikai fai ʻaki hoku fuʻu ivi, mo hoku poto, mo hoku fuʻu mālohi, mo hoku ʻai fuhu, mo e ngaahi meʻa pehē. ʻOku ou fanongo, kau ai pē mo e meʻa ko eni ko e hā Pita Pua, mo hai fua kau tama ko eni meʻa, ko e fai meʻa pango ia, ko e faifekau foki mo eni taha. Pita Pua tuʻo pole fuhu he meʻa fakapolitikale. Mo ko e fakaʻamu kau faifekau. Foki mei moutolu ia, tuku e ʻai fuhu ia. Mou ʻilo ko e fuhu, ko e meʻa ko ē ʻoku fai he malaʻe fuhu. Mou pole fuhu pē holo. Feituʻu ʻe toe pukepuke e fuhu. Mou pole fuhu he ʻai malaʻe fuhu. Mou ʻalu ki malaʻe fuhu. Meʻa pea tuku e faifekau ka mou ō ʻai meʻa ko ia. Ko e ke ʻoua te mou ʻai fuhu. Mou ōmai ke tau lea lelei ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. Pea tau ʻofa, pea tau lotua e siʻi kakai ko eni, ʻOtua. Mau fakaʻamu ke fakahaofi homau fonua. Hūfia e Palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, mo e kau taki lotu, mo e kau faifekau, mo e kakai ʻo e siasi, ʻEna ʻAfifio, Tama Tuʻi ʻo Tupou Ono, Taʻahine Kuini Nanasipauʻu, mo e Fale ʻo Tupou, ʻEiki Palēmia ʻo e fonua, mo e Kapineti, mo e kau taki. Mo kinautolu kotoa pē siʻi kakai ʻoku fanongo mai, mau kole. Fakamolū homau loto ki hoʻo folofola. Koeʻuhi ke fakahaofi ʻa Tonga, fakahaofi e siasi, fakahaofi homau ngaahi fāmili mei he fakamalaʻia ʻo heli, ʻo e taʻefie fakaongo ki he folofola ʻa e ʻAfiona, ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kāinga, fakamālō lahi Katalina Tohi, ko e fakafaingamālie e polokalama ni. Pea ʻikai ngata ai, ka ko e tau ʻōlita fakafāmili, ʻoua naʻa ngalo, pongipongi mo e efiafi, pe ko e pongipongi pe ko e efiafi. Lau e vahe ʻe fā ʻo e Tohi Tapu he ʻaho kotoa pē, ke ʻosi Tohi Tapu ʻi hoʻo lau. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.